Allahnıñ Ar-Rahman ve Ar-Rahim adınen, aziz müminler, sayğılı Ukrainadaki musulman arqadaşlarımız, işğal altında olğan Qırımdaki vatandaşlarımız! Bugün de bugün biz beraberlikte özümizniñ azatlığımıznı qoruymız. Bugün artıq altmış yedinci savaş künü ve kün batqanınen, bu mubarek Ramazan ayını soñ künü bitkeninen birinci Şevval gecesini qarşılaycaqmız. Yani, bu demek, yarın ekinci mayıs ya da Qural ayı, Oraza bayramı künüdir. Sabadan çalışqan cami ve merkezlerimizniñ qapuları bayram namazı qılmaq içün açıq olacaqtır. Bu mubarek aynıñ künlerinde biz ğalebe ve barışıq içün Allağa yalvarıp dua ettik ve epimiz beraberlikte bu mubarek aynıñ içerisinde ğalebeni ve barışıqnı yaqınlaştırmaq içün elimizden kelgeni yaptıq. Er kes, qabiliyet ve qudretine köre, kim askerlik etmekte, kim kütleviy haber vastalarda malümat, bilgi cenkini sürdürmekte, kim ise paranınen, öz ellerinen bu mucadelede iştirak etmekte ve böylelikle aqiqat yalanı, ürriyet ve adalet zulmü yoq etkence devam etmelimiz. Bilem ve is etem, cenk ve bayramı bir arağa ketirmek ve bağlamaq zordur. Çünki çoqumız soydaş ve aqraba, ev ve mal-mülklerinden marum qaldıq, canavar ve zorbalıqlarğa şait olduq. Amma ve lâkin, ne qadar acı, ağrı ve dert körsek bile, bugün bayram kününde biz yanımızda, çerçevemizde olğan insanlarğa quvanç bağışlamalımız. Bugün imanımız yaqınlaşqan ğalebetke daa da qaviy ve iç şübesiz olmalı. Elbette, Qırım ve Donbass artıq sekiz yıl işğal altındalar ve şimdi ise bütün Ukraina qıtada cenk devam ete. Amma men eminim ki, barış ve adalet pek yaqın zamanda ğarp ve şarqqa qadar, cenüp ve şimala qadar Qırım ve Donbassnen beraber bütün topraqlarımıznı saracaqtır. Çünki biz imannen areket etemiz, çünki biz aqiqatnı qoruymız, çünki biz zalimnen adaletni tiklemek içün küreşemiz. Ve bu demek, Allahu Teala ep bizimle. Men eminim ki, bizim ülkemiz çiçeklenecek ve bir parlaq, hoş qoqulı güldeştekke beñzecektir. Allahu Teala epimizniñ oraza, salih ve hayırsever amellerimizni, Onıñ yolunda ğayretlerimizni qabul eylesin. Rabbimiz cesür askerlerimizni qorusun. Mevlâmız balalarımıznı ve horantalarımıznı belâlardan saqlasın. Onı añıñız ve O sizni unutmaz. Sorsañız, Ondan soruñız ve O sizni iç çevirmez, boş çevirmez. Ona tevekkül etiñiz, Ona bağlanıñız. O sizni iç desteksiz qaldarmaz. Göñüliñizniñ tacı tınçlıq, barış ve quvanç olsun. Amin. З ім'ям Аллаха Всемилостивого, Милостивого, дорогі віруючі, мусульмани України, співвітчизники в окупованому Криму. Сьогодні ми з вами виборюємо свою свободу. Сьогодні вже 67-й день війни за правду. Із заходом сонця цього благодатного останнього дня місяця Рамадан настає перша ніч місяця Шавваль, тобто настає свято розговіння. Зранку двері наших мечетей і молитовних приміщень, там, де це можливо, будуть відкриті для звершення святкового намазу. Всі ці дні благословенного місяця Рамадан ми благали Всевишнього про перемогу та мир. І всі ці дні кожен з нас робив усе можливе, щоб наблизити цю перемогу та мир. Залежно від своїх можливостей та здібностей, хтось вступив до лав ЗСУ та тероборони, хтось вів інформаційну боротьбу, хтось допомагав фінансово. Так слід і продовжувати до повної перемоги істини над брехнею, перемоги свободи та справедливості над тиранією. Знаю, відчуваю, складно поєднати війну та свято, адже багато хто з нас втратив близьких та рідних, будинки та майно, пережив чи був свідком звірства та насильства. Але незважаючи на всю гіркоту і біль втрат, сьогодні нам слід дарувати радість усім, хто нас оточує. Вірити і ні на йоту не сумніватися в тому, що ми переможемо. Так, Крим і Донбас окуповані вже 8 років, і зараз триває повномасштабна війна. Але я впевнений, що дуже скоро мир і справедливість огорнуть усі землі нашої країни. Від заходу до сходу, від півночі до півдня, включаючи Донбас і наш рідний Крим. Бо з нами віра, з нами правда, ми боремося з тираном за справедливість, а отже, з нами Всевишній. Я впевнений, що наша Україна зацвіте і буде подібна до прекрасного яскравого букету запашних квітів. Нехай Всевишній прийме наш піст, добрі справи та старанність на його шляху. Нехай Всевишній зберігає наших хоробрих воїнів, нехай Всевишній зберігає вас та ваші сім'ї. Пам'ятайте Його, і Він не забуде вас. Просить Його, і Він відповість вам. Покладайтеся на нього, і Він ніколи вас не залишить без підтримки. Нехай у вашому серці завжди панує спокій, мир і радість. Амінь.